ku jena, sanga babandu ku melala versi pengobaten ndai, lit nge, kai gelarna, perbaikan bas impalta. Lit nge agak lebih sembuh bage. Coba turiken dulu sana. Oke. Nai enggo tersinget aku bahwa ke dukun, iya, bahwa alternatif-alternatif si deban. Iya, iya, iya. Itu tidak membuahkan hasil, senina. Oh. Cakap-cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Oh, oh, oh. Cerdas itu nama programnya. Cadas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan, yes, dan Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. Jadi, si benaken bage, uga kisahna kin impalta e, Nora, si turikenndu bas komen duah ndai. Oke. Ya, bujur man bandu, senina kami. Artina, aku mulai bercerita dari sumber penyakit awal, ya, depresi. Oke, oke, senina. Oke, silakan. Iya. Jadi, sedikit bahasa kai si gunaken, senina? Karo? Kai pe banci, campur banci, Karo, Indonesia, apa kak lu paling nyaman, e saja banci, senina. Oke, kalau kam nyaman bahasa Indonesia, silakan bahasa Indonesia. Ya. Oke, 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 senina. Ya, jadi, awal mula depresi, ya, impalta berkisar tahun 1999. Oh, 1999, enggo 22 tahun dari sana. Sampai tahun 2000, start awalna ia depresi. Oh. Ntisi kal kupakeken waktu untuk kilas balik. Silakan. Tentang langkah kami perjabun. Silakan, silakan, nah, silakan. Silakan. Jadi, kami erjabu tahun 99, tepatna tanggal 29, bulan 9, tahun 1999. Uish, tanggal cantik kepe. Iya, tanggal cantik. 29, 9, 1999, begin? Iya, iya, iya. Oke, betul, betul. Oke. Nah, jadi, rikutken si e, sue ras keadaan, situasi, maka, beberapa bulan kemudian, iya, senina. Awalna kal je ndai, ia kita dapat anugerah dari Tuhan, hamil pertama. Oke. Nah, ca bage, pas hamil pertama, meriah ukurlah, meriah ukur. Pada saat je, aku erdahin denga bas konsultan teknik. Teknik sipil. Oh, jadi, masa-masa reformasi pada tahun 2000, je kebetulan lit proyekta merenda i Siborongborong. Perencanaan pusat pasar Siborongborong. Itugasken aku je ndai, mulai dari tahap erbahan kontrak, terus ku pencairan. Termin 1, termin 2 sampai pelunasan. Jadi, singkatna kal pada saat zaman-zaman Orde Baru dahndu biasa nge dana-dana proyek langsung bage akhir anggaran harus dihabiskan. Bage nang, bage, bage. Nah, jadi dat sada paket je ndai perencanaan. Oke. Kerjaken e ndai selama 2 minggu. Jadi je aku tugasken si borong-borong, kutadingken impalta i Medan. Nah, pada saat si e, bongkar kalak rumah kami. Oh, pindah kau? Iya. Nah, bongkar kalak rumah kami. Jadi kondisi impalta sangana hamil muda. Jadi, ya, rikutken pe ras situasi, ya, senggetlah. Teleponina aku, ngoleh aku ku Medan. Em awal-awalna ia mulai kuidah kelainan i bas perilaku kehidupanna sehari-hari. Oh, enca ibongkar kalak ndai rumahta e. Oh. Iya, iya. Terus? Jadi, perban, e kari banci si uri manjar-anjar, perban penyakit enda banci kataken la idah. La idah maksudku la fisik, jiwa terganggu. Itu kan tidak bisa kita ambil suatu kesimpulan bahwa ini penyakit ini. Ini penyakit, misalnya, entah penyakit tumor bage, dan idah fisikna. Oke, oke. Adi masalah kejiwaan enda la sieteh berupa kai. Jadi langka denga bas kita, terlebih kita kalak Karo. Jadi, bawaanna liar, cakapna la terkendali, la terkontrol. Lit asumsi-asumsi piga-piga teman ras keluarga, maka itambari. Uwe. Jadi bas metode nambari, Nambah, iya. Enda mekatep saja, melala versi-versi si deban. Artina, me genduari kita enggo sieteh bahwa depresi enda merupakan salah sada jenis penyakit. Bage senina, uwe, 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 uwe. Nah, la adi pada saat si e, enggo timbullah, e maka bagi kata pendeta ndai gangguan roh, Uwe. Si la idah. Uwe. Jadi, enggo timbullah bage cakap bas keluarga. Nah, jenari maka, ya, pada saat si e langa ka kami ipake Tuhan jadi serayan. Uwe. Reh kesimpulan bas keluarga, bawa ke dukun lah, bawa ke sini lah. Ya, jadi macam-macam versi. Iya, iya, senina, iya, senina, iya. Dan akhirnya, senina, Ya. Puji Tuhan, aku dipertemukan dengan bekas guru agama kami di Tiga Juhar, Ya. Pendetanta Rusli Keliat, si baru denga nehken pati. Woi, woi, iya, aku kenal baik dia. Dia pernah ketua klasis Kabanjahe. Iya. Jadi, kebetulan kami sada runggun i kilometer 7 je ndai, bimbingna aku. Bimbingna aku secara rohani, kam harus siapkan dirindu untuk dipakai Tuhan, nina. Kesimpulanna, ya, diajakna aku jadi serayan lah. Oke, oke, oke. Nah, Tapi, oh, kupotong kam sitik. Ope denga ku jena, sanga babandu ku melala versi pengobatan ndai, lit nge, kai gelarna, perbaikan bas impalta. Lit nge agak lebih sembuh bage. Coba turiken dulu sana. Oke. Nai enggo tersinget aku bahwa ke dukun, Iya. bahwa alternatif-alternatif si deban. Iya, iya, iya. Itu tidak membuahkan hasil, senina. Oh, oke, oke. Tidak membuahkan. Bahkan, jika kita membawa seorang pasien itu ke ranah perdukunan, Woi. Dia semakin kacau. Waduh. Kenapa? Iya, karena iya. Tingkatan depresi ini sesuai yang, ya, ini mungkin bukan gawean saya untuk nerangkan jenis-jenis depresi, senina. Iya, senina. Tapi alangkah baiknya, ya, mungkin kita juga menyadarilah bahwa jenis penyakit ini merupakan salah satu jenis dari beberapa penyakit yang ada pada kita. Salah satunya adalah penyakit jiwa. Bage nam, bage nam. Nah, jadi adi baba kak ndu ku dukun, sehingga timbul enggo pemikiran-pemikiran si deban. Artina, dukun membuat statement, perban si e, perban si e tersangkut masalah keluarga. Iya. Kan jadi kacau. Bage, senina, bage. Nah, hasilna adi kami jendai berdukun, senina. Oke, oke. Maka lanjut perjumpaan ras Pendeta Rusli ndai. Clear. Iya. Maka dat sada kesimpulan bahwa kami harus menyerahkan diri betul-betul pada Tuhan. Pada saat si kata silih kami Amos Redi Ginting, Batubulan, kami ersilih erkiteken siparibanen aku ras impalna, Perola Kisat, senina. Oh, bage lang, uwe, iya. Timbul kang deh pertanyaanku, uga maka ersilih sama-sama Ginting, kateku. Iya. Bage ceritana. Uwe, uwe, uwe. Impal tekel si man abang ah, Bapak Erwin Perola Kisat. Oh, oke. Anak bibi Pendeta Amos. Uwe, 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 uwe. Iya. Jadi iarahken kami menyerahkan diri betul-betul. Jadi banlah sada kesimpulan pemikiran pada saat si e, baba kita ku Bengkila, Doktor Jamaleka Pinem. Iya, iya, iya. Spesialisasina kene, uwe, uwe. Iya. Nah, jadi kari kuuri piga-piga dokter si enggo nangani impalta. Oke, sudah. Jadi, seh je, kai tambari proses, proses, proses. Ndai me aku tersinget bahwa impalta sangana mengandung. Uwe. Anakta sintua. Uwe. Jadi, dengan kerasnya obat, obat penenang dengan obat-obat lain untuk depresi masuk ke tubuh, itu kan setidaknya mengganggu janin. Oke. Pertumbuhan janin. Uwe, uwe, senina, uwe lah. Ya. Jadi, konsul ka aku ras pendetanta almarhum Rusli Kliat. Uwe. Uga solusina, sarankenna aku ku Doktor Jaman Kaban. Ya. Jadi, masuk kami ku Jaman Kaban, USG, periksa impalta, puji Tuhan, la lit masalah. Oke, oke. Tapi reh nina, dahndu, cukup merinding situhuna aku menceritakan sasina. Tapi, iya, ya, demi banta kerina, ya. Iya. Reh nina Doktor Jaman Kaban, bagenda nge dekku. Dua alternatif. Adi enda sangana berobat ras Jamaleka, tentuna obat keras dipake. Dan salah satu kam ngambil keputusan, nina. Bayi kita pertahankan, so pasti ada korban pada ibu. Sebaliknya, apabila kita pertahankan kesehatan si ibu, janin terganggu. Uwe, uwe, uwe. Iye, cukup berat kap akapndu. Uwe, senina, tubuh nge ma. Kita selaku manusia biasa, pada saat si e, aku enggo mbergeh kuakap, mbergeh kuakap. Pasti. Pastilah, senina, pastilah. Ya, dilema. Tapi reh pendetanta Rusli Kliat, Tuhan itu Maha Kuasa. Dekatkan dirindu ras Tuhan. Oh, oke. Dekatkan diri, senina. Jadi, singkat cerita, seh bulanna USG kembali ku Jaman Kaban, tapi usia kandungan 8 bulan. 8 bulan. Si dahndu, Dokter Jaman Kaban pe enggo terheran-heran lah. Artina, uga maka banci bage. La ia yakin, la ia yakin, sue ras disiplin ilmu si pelajarina. Oke, oke. Ertina impalta pe sehat, anakta pe sehat, la lit gangguan kai pe. Si erbanca ia heran. Iya. Mujizat terjadi, seninaku. Iya, kan i-USG senina. Kan i-USG. Iya. Nah, pas i-USG, pas i-USG me idah. Ya. Me enggo dat. Bage. Keadaan bayi. Bage. Nah, bahkan jenis kelamin pe enggo itentuken. Bage, enggo idah, bage lah. Enggo idah. Nah, umur kandungan 8 bulan. Jadi, mujizat man bandu ki. Sehat anakta, turang kami pe sehat, nina jaman kaban. Kaban. Jadi, kembali misa ku Jamaleka. Praktekna. Nah, sama-sama Padang Bulan. Nah, konsultasi aku ras Jamaleka bahwa kita turunkan dosis obat. Nah, bage pada saat, jadi, singkat cerita, tahun 2000, bulan 12, Yep. nyambut Natal, tepatna tanggal 16, lahir anakta i Elizabeth. Oh, puji Tuhan. Oh, dengan, oke, normal, bersalin normal. Puji Tuhan, senina. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Jadi, ya, aku punya sada prinsip, ras komit bahwa tadinya aku berserah sama Tuhan, berarti ini adalah mujizat Tuhan sama aku. Betul, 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 senina, betul. Jadi, pada saat si e labo aku yakin anakta sempurna. Mana bayi? Weh, weh, weh. Itu apa, Pak? Katanya. Ya, aku mau tengok bayiku, kan nggak apa-apa. Itu masih di ruang bayi, nina. Kemudian, ini bayinya, Pak, nina. La yakin aku, kubuka kerina, kunena ena, tas kerina, alat kelaminnya, setabi, sempurna, sempurna kan, Pak? Ini kakinya, ini burungnya, ini semua. Kan bagus, Pak, bayinya. Je kuakap perasaanku, senina. Bage, wah, lepas kerina, lepas. Bage, lepas. Pastilah, pasti. Iya, iya, iya. Tuhan, la kugejap ngaku-ngaku ras impalta bahwa tuhu-tuhu erkuasa bas kegeluhenta. Edi, senina, edi. Pada sisi si e. Jadi, berselangna waktu, berselangna waktu, mungkin e kap adi masalah penyakit depresi nai, senina. Jadi, pas kal bagi kataken dokter impalta Sembiring Kembaren ndai, Lahargo. Dokter Lahargo, ue, ue. Aku kubaca tulisan-tulisanna bas Maranatha. Ue, ue. Bahwa memang enda labo gaweanku, tapi sedikit menyambung. Ue, dari sisi pengalamanndu. Berbeda-beda. Nah, ya, lit ia gangguan bipolar lah, psikotik, iya, ia depresi ringan, ue, berat. Ue. Nah, tapi lit 100 nina senge, lit 100 lebih kurang jenisna nina senge. Berapa? Enda si kualami saja nge si dat aku, si kubuka. Jadi, kubuat sada kesimpulan bahwa depresi pertamana kal impalta enda menyangkut kuakap i bas si kataken dokter ndai, i bas apa, perubahan hormon. Oh, oke, oke. Ya, ya. Karena je ndai katakenna, tah postpartum nina, aku la jelas kal bas aku, tapi si kutangkap je ndai bahwa lit perubahan hormon, apalagi bas wanita. Ya, jadi, ya. Memicu, pemicuna ditambah situasi, kam nanduli ka nge turiken dokterta je ndai, situasional. Ue, edi, situasional, edi. Jadi, kuhubung-hubung ras e, maka, ya, impalta enca enggo pasca melahirkan, ue, tidakna mela stabil. Terganggu ka mulihi. Oh, terganggu ka mulihi ari. Oh, oke. Jadi sedikit senina kuuraiken bagi kataku ndai, waktu kita via WA, bahwasana impal tenda enggo pitu kali ia bolak-balik kena depresi. Oke. Pitu kali. Pitu kali kenca peristiwa mulai dari pertama. Mulai dari pertama, ya. Oke, oke. Nah, jadi pertama, bulan 12, tanggal, bulan 12, je lahir anakta tahun 2000. Ue. Bekisar bulan 3, je ia mulai ka depresi ka. Jadi, banci sibayangken anak bayi kitik denga, ya, mau tidak mau harus direhab. Rehab ia tahun 2001. 2001, ue. Ya, 2001, karena Desember 2000 kan je melahirkan. Ue. 2001 bulan 3, rehab si pertama ia i Rumah Sakit Sembada, Pasar Lima. Oke. Jadi, kita senge Dokter Saragih. Nah, jadi ala kisah-kisah, artinya bahwa rehabilitasi terhadap penyakit depresi, ya, itu mestinya ada pengelompokan. Kenapa? Karena, kenapa kan? Karena pada saat beberapa pasien itu dijadikan satu, latar belakang mereka itu kan berbeda-beda. Berbeda, bage. Iya. Latar belakang mereka itu kan berbeda-beda untuk mendapat depresinya. Ada yang melalui obat-obatan, seperti sabu dan lain-lain. Iya, iya, iya. Ada yang depresi karena keturunan, seperti yang dibilang dokter itu. Iya. Jadi kan, kalau itu di satu, itu bukan membuat kesembuhan bagi si pasien. Itu harus dipilah-pilah sebenarnya. Itu menurut Husna. Dan di Rumah Sakit Sembada mereka disatukan. Iya. Oh, nah, oke, jadi, oke. Jadi aku mintakan supaya dia dibuat isolasi. Khusus, ya, oke. Ya. Ya. Jadi dikabulkan diisolasi. Begitu diisolasi kan berontak. Ya. Berontak. Nah, di penanganan itu yang nggak pasnya aku lihat, karena terlampau memaksakan sistem manajemen dan pengaturan di rumah sakit. Ya. Tidak ada pendekatan. Nah, sesuai dengan topik kita ini kan pendampingan. Iya, iya. Jadi, tidak ada membawa perubahan. Aku berpikir, kembalilah ke Dokter Jamaleka. Bali kami ku Dokter Jamaleka, kasih obat, berobat jalan, bage me senina aku arak-arak impalta Medan, walaupun seh buena tantangan, pastilah. Kai. Sebabna, ya, adi enggo kena depresi, perilakuna me la stabil. Uwe, uwe senina. Sempurna bage. Memang galaren kerina. Uwe, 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 uwe. Kejadiannya ku pajak sore, tukurina pot bunga kai kerina segala macam, si la perlu, memang galaren kerina. Oke. Ada waktu ia naik keliling Medan, memang galaren kerina. Oke. Maka, janggo kembali ke Jamaleka, pakai dosis obat, 1 bulan setengah kemudian sehat. Sehat kembali. Maka berkisar tahun 2002, kambuh ka. 2 bulan. Berobat jalan tetap ke Jamaleka. Sehat. Maka seterusna tahun 2008. 2008, je kami enggo pindah ku Brastagi. Oh, oke. Prosesna pindah kami ku Brastagi. Nah, jadi enggo menetap Brastagi. Arabinaga grosir kami pusat pasar. Jadi karena situasi ekonomi tidak menentu, gelarna pe ekonomi, nah, mele paksa naik turun. Berarti tadingkenndu kap dahinndu bas konsultan teknik ndai, ma? Ya. Berarti tadingkenndu kap dahinndu bas konsultan teknik? Iya, kutadingken. Jendai aku minta pamit man Bapak Profesor Firman Malem Ukur Tambun. Senge bos kami. Oh, oke, oke, oke. Kue, ya, Profesor Firman Tambun. Oh. Weh, weh. Nah, jadi minta pamit aku, temanta jendai piga-piga si merasa la pas, ya apa boleh buatlah, karena pilihan. Bage, pilihan bage. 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 Nah, termasuk impalta Sanusi Surbakti, ketua Inkindo ia pada saat si e. Oh, iya, iya. Itu ndai, impal Surbakti. Iya. Jadi tadingken kerina, pindah kami ku Berastagi. Tahun 2008. Tahun 2008. Oke. Jadi kambuh ka mulihi. Kambuh ka mulihi tahun 2008, panik keluarga jenda. Maka baba ku Getsemani, kebetulan impalta ka jenda kalak Kembaren enda arah Gunung Meriah, asal kutana. Getsemani Bandar Baru. Weh, weh. Jadi, je psikiaterna Doktor Ricky Tarigan. Rehab kembali impalta je, 1 bulan sehat. Oke, 1 bulan sehat. Oke. Kembali 8 tahun kemudian, tahun 2016, kambuh lagi. Kembali. Iya. Oi, tapi sebentar, Serina. Berarti dari 2008 sampai 2016, 8 tahun ndai, la masalah kai pe? La masalah kai pe. La masalah kai pe. Ia erbinaga bas grosir. Oh, oke. Oke, oke. Kita tahun 2016 kambuh ka. Oke, ope denga teruskenndu, ope denga teruskenndu. Kai pemicuna maka kambuh ka? Iya. Oke. Pemicuna erbage-bage senina, erkiteken bagenda. Penyakit me enggo lit. Istilah modern aku pake. Weh. Bibit sudah ada. Bibit sudah ada. Jadi serangan stresor itu bisa dari semua. Baik itu hormonal, baik itu perubahan hormon, baik itu konflik keluarga, dan lain-lain masalah. Bage senina, payo kal. Internal, eksternal, ari. Iya. Jadi, kari kita bicara masalah tantangan untuk pendampingan. Ayo, oke. Uri kari manjar-anjar. Jadi, tahun 2016, tahun 2018 terakhir, je rehab, je si paling parah, 3 bulan ia irehab. Di Getsemani. Seh asa genduari. Tapi, ya, Dibata punya rencana lain, senina. Kita upaya ngenca. Oke. Artinya, tahun-tahun berikutna, pas tahun si enggo lepas, ia kembali ka kena stroke. Kelanjutanna arah depresina ndai. Weh, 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 weh. Kena stroke ia setahun si lewat. Jadi, kena stroke enda langsung kubaba pada saat pertama, stroke pertama ia, stroke ringan memang. Weh. Stroke ringan. Ku Dokter Rusli Danu, Padang Bulan. Oh, Padang Bulan ari. Oh, oke. Jadi, katakanlah referensi penyakit sebelumna. Weh. Bahwa ia enggo pernah kena depresi, enggo pernah direhabilitasi. Jadi, reh nina Dokter Rusli Danu, stroke pertama ia jendai, bahwa enda pemicuna akibat limbah obat. Oh, limbah obat si masuk ku bas tubuh nari. Iya. Oh, oke. Iya. Karena beberapa tahun kak udah ndai terhitung sudah. Bage. Konsumsi obat. Bage. Jadi, memang menyebabkan kelemahan saraf-saraf. Jaringan saraf nari. Jaringan. Ya, jadi, 1 bulan normal. Perban Sitik ngenca jenda kena saraf wajah. Nah, jadi, apa, kai istilah kedokterenna, rekam medikna SCTC, i ronsen. Ronsen. Kumaterna bahwa lit penyumbatan otak kecil sebelah kanan. Oh. Sehingga organ sebelah kiri terganggu. Oh, oke, oke. Bage analisa Rusli Danu. Jadi sada, tapi sehat. E makana kena stroke peduaken, lit ia empat kali kena stroke selasa genduari senina. Oh, oke, oke, oke. Jadi antara stroke pertama, kedua, bage malem ka pe? Iya. Malem ari. Normal. Normal ka mulihi ari. Iya, kan? Stroke kayaknya sada bulan ka maka sehat. Maka si terakhir ini dari tahun 2020, pas tahun baru, tahun si lewat. Ue, ue, ue. Nah, si parahna bahwa lanai sada ngenca penyumbatan, enggo kiri kanan otak kecilna penyumbatan. Seh makana nahena lanai tergerakkan ras tan sebelah kiri. Oh. Baba, Om, i rumah sakit Evarina. Jadi sinangan Dokter Joyce. Dokter? Joyce. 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 Joyce Kamboji. Iya, jadi sada minggu iopname, bawa ke rumah, terapi, terapi. Enggo mulai terakap, maka sebulan si lewat kena serangan stroke ringan ka. Oh. Bagian wajah. Oh. Empat kali, elah genduari si terakhir. Oh, si terakhir. Jadi, rentetenna, artina, kondisina kal genduari uga senina? Kondisina kal genduari enggo banci jalan. Oh, banci kita berkomunikasi. Puji Tuhan. Tapi tetap ia idampingi. Nah, maka lit si nemani i rumah. Kebetulan rumah BPK me i rumah. Ue, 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 ue. Banci kam deher pe ras ia ari. Iya. Jadi, ya, em kuakap latar belakangna senina. Uga asal muasalna impalta kena depresi. Penyakit depresi dan lanjutenna ku stroke. Jadi, sue ras topikta masalah pendampingan. Pendampingan, berarti berkorban kal kam, melala kal pengorbanenndu ras mendampingi impalta. I bas kam mendampingi impalta e, kai nge akapndu je pembelajaran man bandu si paling penting senina, i bas mendampingi Nora, impalta si bagi turikenndu ndai? Iya, iya. Si banci usur kusaksiken senina, artina, si kurangkum pembicaraan kami ras piga-piga dokter ndai, psikiaterna, lit telu la kusilap psikiaterna, ndai dari Jamaleka, Dokter Saragi, Saragi. Dokter Riki. Riki, ya. Nah, e kerina bermuara, si kugejapken di samping obat secara medis, pendampingan itu adalah hal yang utama untuk pemulihan kembali. Ya. Si utama. Si paling penting ari. Iya, pendampingan. Pendampingan ari. Kita berbicara masalah depresi. Kecuali bagi si kuidah kai senina, kecuali udah naik tingkatan kelasnya, misalnya udah kena jiwanya, sakit jiwa. Ue, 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 ue. Dalan-dalan ah lah senina. Enggo kin saraf jiwana enggo kena, istilah kedokterenna, dokter lah nerangken sama bage. Bage, bage, bage. Enggo tingkatan dari, tingkatan lebih atas dari depresi e mungkin. Iya, iya, iya. Iya, senina, iya. Jadi si kugejapken senina, usur bagi kataku gelgel man perpulungenta, teman-teman, usur kusaksiken bahwa pendampingan itu sangat, sangat, sangat penting. Sangat penting dan sangat mempengaruhi terhadap kesembuhan pasien. Bahkan Doktor Ricky Tarigan sendiri pe, salut aku, Bang, uga kam ngarak-ngarak kakak nina, bage dekahna nina. Artina, aku hanya upaya sepengetahuanku secara medis ngenca. Selebihna kam nge ngarak-ngarak kakak nina. Bage kin sina. Lit piga-piga hal si jadi ingetenku kal. Artina, saksiken. Lit ter enggo kuuri bage kam. Pertama, masalah pendampingan enda enggo kupilah-pilah. Lit kubagiken empat pemahaman, empat kelompok, empat tahap. Fakta pertama e me karena situasi yang tidak berpihak. Ate, maksudku ngatakensa faktor kenyataan. Salah jelma senina ngadapi seorang keluarga ntah kai pe lah hubungenta ku si penderita, si pasien. Ia la ngasup ngalokensa kenyataan. Si kugejapken. Ras piga-piga si. Maka harus memang pendamping bagi aku, bagi kita, si ndampingi ia, siap, arti siap, siap dalam artiku, baik mentalta menghadapi ia, pemahamenta, harus kita pahami penyakit depresi enda. Adi labo kita ngangkasa, sentabi, man pendeta tapi usur kusaksiken bahwa sentabi kal. Orang yang sehat jiwa dan raganya baru bisa diterimanya firman Tuhan. Adi menurut pengalamanku senina. Oh, oke, oke, oke. Firman Tuhan itu bisa kita renungkan dan bisa kita nyatakan dalam kepribadian kita jika kita sehat jiwa kita. Amin, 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 senina. Jadi, kuakap ena tantangan. Maka lit istilah pendeta, ada pelepasan roh lah, doa penyembuhan. Kari banci kuuriken, ndai me kam secara medis denga dokter-dokter si enggo nangani impalta. Tapi secara rohaniawan, me enggo ndai kuturiken, pendeta harus lihat. Jadi, pendeta Ginting. Enggo ikut mendoaken. Pendeta Natalitna, sekum Moria. Moria. Ai pe enggo ikut notokenca. Iya, ras kami jenda pernah ke pendeta runggunta jenda, Jalandara. Ue, ue, ue. Sebelumnya jadi sekretaris Moria Pusat. Iya. Pendeta Kasna Barus. Oke. Pelepasan. Rabun bulan pe mbarenda enggo senina. Ise? So, kita nande Rabun. Oh, oke. Rabun ni, Rabun nindu e kap pendeta kami jenda, Abdi Sebayang. Nande Rabun. Ue, ue, ue. Kata nge nandesa. Maka, Pendeta Elita beru Sembiring. Oi. Rastagi. Ue, ue. Sampun nari gudari Kabanjahe. Iya, iya. Iya, iya, senina. Jadi secara rohaniawanna, artina tetap aku pada kesimpulanku sendiri bahwasana kata Dibata enda banci teraloken apabila kita sehat jiwa dan raga kita. Wih, penting kal statement ndu e senina. Penting kal statement ndu e. Jadi, ketika kita mampu merenungkan firman Tuhan, ketika kita mampu mendapatkan pesan dari firman Tuhan itu, maka di situlah sebenarnya Tuhan menyatakan kita ini sehat, senina. Iya. Tapi ketika jiwa kita terganggu atau depresi bagi kata ndu ndai, sekeras apa pun firman itu disampaikan, labo banci terrenungkan, labo banci terpahami kita. Iya. Maka ula ka kari kita salah sebagai rohaniawan, ketika ada jemaat kita, misalnya, tetap dia kebingungan terhadap firman Tuhan, yang kita sampaikan, padahal kita merasa sudah berbuih-buih mulut kita dan sebagainya, ia pe la ka bo salahna. Iya, iya, iya. Nah, ma bage dage, si kutangkap kai si turekenndu. Lanjutkan, Sir Hidayah, lanjutkan. Nah, jadi si enda jadi usur tantangan sebagai pendampingan kita, baik bas keluarga, karena pemahaman terhadap penyakit e kita kurang. Me genduari nge senina enggo ikut kemajuan teknologi kedokteran. Weh. Melala genduari enggo banci sehat si kena penyakit jiwa. Bage senina, bage senina, bage. Adi nai darahna asal enggo terganggu jiwa terakhir nai pasung. Uwe senina, uwe kal, pas kal, pas kal. Jadi di Alkitab sendiri pun senina, di Alkitab sendiri, lit nge tersurat bahwa penyakit kalak Adon lit je tertulis. Bage, bage, bage. Berarti penyakit si e, bagi kataku ndai, kita sepakat merupakan jenis beberapa penyakit yang ada pada manusia. Bage. Uwe senina, uwe. Itu sebagai fakta. Yang lumpuh. Masalah jiwa, depresi. Iya, iya, iya. Si harus kita memahami. Bagenda, bagenda. Maka tetap saja keluarga dandu. Je dandu usur jadi tantangan bas aku pribadi. La siangka jenis penakit enda, em banca pro kontra, seh maka pemikiran kena dukun lah, kena sinilah, kena inilah. Jadi, puji Tuhan, senina bagi kataku ndai, dengan kemajuan teknologi kedokteran ini, memang sungguh-sungguh fantastis. Karena kenapa? Kalau kita berbuat sesuai dengan arahan ahlinya, kita katakan, Uwe, senina. Itu pasti dan yakin kita akan membawa kesembuhan. Je dandu. Teringat aku pedah ni bulang tasna. Nina, lit bisa, lit tawar nina, ma bage? Uwe, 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 uwe. Aku e kal salah sada membangun kepribadianku senina. Jadi aku merasa optimis. Adi lit penakit pasti lit tambar. Bage senina, bage senina, bage. Ya, jadi em harus pemahaman. Maka tirusur enda menyerang si pendamping asa. Uwe senina, enda. Asa. Jadi dah nunggu fatal akibatna. Bage, bage, bage. Nah, keduaken si tercatat aku senina bas penanganan impalta. Maka seterusna aduh, keluarga senina. Keluarga. I bas rehna pinakit si bagenda senina, usur kal keluarga salah tafsir ras salah pemahaman. Enggo pe sijelasken bage menurut dokter, psikiater. Uwe, uwe. Adi gelarna kak ndu darah dagingna senina, banci kak la teralokenca. Bagenda, bagenda senina. Aku dan impalta la hubungen darah. Adi menyangkut masalah keluarga senina, je enggo timbul pro kontra. Seh maka, ya, salah pemahaman enda erbahan kita sebagai pendamping sungguh-sungguh kacau kal adi la kita tuhu-tuhu punya prinsip. Sehingga mempengaruhi proses kesembuhan si pasien. Bagelah, bagelah, bagelah. Nah, apalagi kak ndu si masalahna kal la teralokenca bas keluargana kataken penyakit si bage senina. Si masalahna. Iya, iya. Kalak Karo. Bage, ena mental kalak Karo ari. Kataken si bage, la mungkin nina. Iya. Nini-nini bulangku pe la lit mehado nina, cuba. Ise ngatakenca mehado? Nah, kan depresi. Uwe. Kam pe pernah depresi, aku pe pernah depresi. Karena bawaan depresi enda merubah perilakuta, lanai kita bagi biasana, ma e depresi. Jadi adi nina Dokter Lahargo, Iya. Nina Dokter Lahargo, bage pe kakak nandena, Profesor Budiana Beru Keliat, ahli perawat jiwa, dalam diri setiap orang, dalam diri setiap orang ada potensi untuk sakit jiwa, senina. Ya, ya, ya. Pas, pas. Enak, enak, ya. Dalam diri setiap orang. Uga sehat la pe akapndu bandu. Ya. Uga sehat la pe akapndu bandu. Lit potensindu sakit jiwa. Potensi. Beginina, beginina. Pas, kuinget kal si kataken duena ndai, bahwasana Profesor Budiana pe enggo pernah konseling kami ras ia, lit kunjungenna mbarenda ku Jalandara. Weh, weh. Enggo langsung kami ras Noranta jendai, iarahkenna, ibimbingna kami duana. Oh. Bahwa jadi, kuutaraken pada saat sehat senina. Weh, senina, weh, senina. Weh, senina. Ya. Ege metehndu nge ia nande Dokter Lahargo e. Kam denga nge ngataken saya denga kuteh senina. Orang tua Dokter Lahargo senina. Oh, ya, puji Tuhan. Jadi keluarga enda, keluarga si luar biasa. Iya, iya, iya. Ya, keluarga si luar biasa. Iya. Humble, rendah hati, tapi kecerdasanna, wah, luar biasa senina. Luar biasa. Ya. Lanjut ke senina, ya. Ya, ya. Jadi, si enda ndai terdampak masalah keluarga ningku ndai, merasa ia keluarga la menerima karena penyakit e. Enca seterusenna sidat aku senina. Ue, senina. Mele ia senina. Malu. Ise, ise? Pihak keluarga. Oh, keluarga si malu. Iya. Oh. Oke. Bahkan usur idah bage ras perilaku sehari-hari bas keluarga, merasa minder ia erkiteken bage keluargana. Nah, emang merupakan tantangan bagi aku pribadi dalam Bagelah. Bagelah, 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 senina. Nah. Em si peteluken, faktor si peteluken masalah keluarga. Si mengganggu kal usur dalam pendampingan e. Dalam pendampingan, faktor keluarga. Nah, emang kan si terakhir senina. Ue, senina. Terakhir, masalah faktor pendampingan enda ndai si usur kal jadi masalah, masalah lingkungan. Jadi, ya, aku usur sentabi kal man keluarganta, ras teman meriah, si berkomunikasi ras kita, baik kami mbarenda i Padang Bulan, i Brastagi, bage. Bahwa kadang masyarakat ntah lingkungan ningku ndai, Ue, senina. Mekatep dahndu ia la ngangkai jenis penyakit enda. Ue, ue, ue. Jadi, ya, sentabi ranan, apabila akapndu lit depresina ia erdalan-dalan, ercakap-cakap, maun-maun je kang deba teman-teman e pepuasken senina. Oh. Je kam ia tanda petikna nokoh-nokoh ia senina. Ya. Itu sangat, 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 sangat membawa si pasien ke arah yang lebih parah. Bagelah, bagelah, bagelah. Diledek-ledek, dibully, ditokoh-tokohi. Iya. Pemela-pelaken. Iya. Nah, ena faktor lingkungan ras masyarakat. Si kugejapken. Ue, senina, ue, senina. Ue, ue, ue. Tapi, ya, artina kam bagi kataku ndai, aku punya prinsip. Artina bahwa kai si kualami, si menjadi tantangan bas aku melayani Noranta rumah. Ue. Ini kugejapken bahwa inilah aku, bahwa aku dipakai Tuhan melayani keluargaku lebe. Amin, amin, senina. Amin, amin. Jadi, ya, terngiang denga bas aku kai si kataken pendetanta Rusli Keliat bahwa keterpanggilan seorang anak manusia menjadi pelayan Tuhan, menjadi hamba Tuhan, itu berbagai-bagai faktor. Ue, ue, payo kal, payo kal. Payo kal. Adi kam igejapkenndu untuk mendampingi keluarga ari, untuk mpeseh kekelengen e, mpeseh firman Tuhan e ku keluarga terlebih dahulu. Luar biasa sebenarnya. Selanjutnya? Je maka dahndu si kugejapken secara pertumbuhan iman bas diriku. Ue. Ya, puji Tuhan, enda aku enggo empat periode. Enggo empat periode kam jadi serayan Tuhan ari? Serayan. Ya. Oke, oke. Jadi, sesuai ras umur mungkin kari, ya, dipake Tuhan lima periode maka banci mengusulken emeritus. Emeritus. Langa seh umur dua? Langa seh umur untuk mindo emeritus periode si enda. Ue, oh, periode si enda. 50 tahun. Piga? 50, 50, enda bulan 5 enda kari 51 tahun. Oke, berarti tahun periode lanai dekah. Ue, ue. Langa kam seh 55. Langa seh aku 55. Jadi, lit nge kesempatan lu sekali nari. Ya. Aturan gerejata lah senina, tapi bukan perayakanta, bukan perayakanta. Bage. Ya. Jadi kembali kita ke masalahna, masalahta, bahwasana em tantangan si beratna kal empat faktor ningku ndai si jadi halangan terberat i bas mendampingi sekalak depresi sina. Pasti masalah kita pribadita la siap, masalah keluarga, masalah keluarga dan lingkungan ari. Tantangan terbesar kal e. Maka si idahndu senina, si idahndu man kita kalak Karo, ya katakenlah, adi lit bagi kade-kadeta si depresi ia, ya, maka sebenarnya terapi yang paling bagus man bana adalah pendampingan. Ya. Ma ingatindu kataken. Tetapi untuk membuat pendampingan itu, itu ada empat tantangan bagi si enggo alamindu ndai. Ya, si enggo alamindu ndai. Bahwa situasi sendiri, yang kedua adalah gua bilang orang sehat yang keluarga, si kedua ada, bahwa ada penyakit itu. Dan itu juga ada di Alkitab. Maka keluarga, maka terakhir, pemahaman akan penyakit itu. Maka keluarga sendiri dan keluarga tantangan si raja adalah, sebelum ku lingkungan sana, keluarga adalah tidak siap menerima kenyataan yang sebenarnya. Iya. Tidak siap. Itu tantangan di dalam keluarga. Dan lingkungan, lingkungan adalah lingkungan yang cenderung menegasi apapun yang dia lihat. Ya, ketika dia melihat misalnya seorang kade-kadeta si depresi, katakanlah bagi kata salah satu perilakuna, erdalan ia, tawa ia sisada, ngerana ia sisada, labo si sikapi secara positif, tapi si tokoh-tokoh ikang, ikang si agak puas. Ikang si agak puas. Nah. Em ya, em faktor-faktorna. Si paling itu tadi. Ue, senina, ue. Iya. Ue, ue, ue. Ya, jadi berangkat kita ku berikutna, maka kai nge banci siban. Ya, kai nge banci siban, ma bage? Ue, senina, ue. Pengalamanku senina. Pengalamanku, kai nge banci siban, artina, si kugejapken kal, si kugejapken kal bahwasana, pertama lebe ikuti nalar pikirta. Si paling pertama kal, artina nalar pikir ningku, ula kita salah untuk menentukan pilihan i bas menangani penyakit enda. Artina kam, adi enggo teh penyakit e depresi bagi kataku ndai. Kam bagenda senina, sikit kal ka kukataken bahwa jenis-jenis penyakit enda memang erbage-bage ninta ndai. Erbage-bage. Ya. Lit sada statement si paling kal mendasar senina. Engkai penungkunenna bagenda. Engkai maka banci ngulih-ngulihi nina. Bagi impalta ndai, dandu tercatat enda ndai, pitu kali enggo ia depresi. Ue, ue, ue. Berulang. Ue. Empat kali ia kena stroke. Engkai maka banci bage nina. Adi kita paham terhadap penyakit enda ndai, bahwasana logika saja senina, aku logikaku suruh kupake ngadapi si bagenda. Logikana bagenda senina. Sekalenda kam demam. Minum obat. Sehat. Pang dage dokter njaminsa lanai kam demam. Selama-lamanya. Selama-lamanya. Oh, ija, ija, ue lah. Lit ka pagi kondisina ka, lit ka pagi kondisina, ntah udan, ntah kai, demam ka mulihi mungkin. Iya. Penyakit sada enda pe bage. Ue, ue, senina. Lit banyak faktor si pemicu ninta ndai mungkin. Banci faktor-faktor hormonal, nah. Iya. Banci faktor-faktor, ue, lit ka faktor dari luar, lingkungan. Iya. Info-info si masuk ku ia, pebegina, arah pengidahna, ras arah pengalamanna sendiri. Iya. Em harus dipahami. Iya, iya. Maka trikku senina bagenda, iya. Harus, ya, seterusna kita arahkan. Sebab uga maka arahken ningku, kita me enggo teh kita ia, bage. Kacau dalam keputusan. Ue. Jangan kita lawan dengan argumen apa? Kita. Argumen. Iya. Kita argumen kita kan sehat. Iya, senina. Iya, senina. Dia belum bisa terima itu, senina. Bagenam, bagenam, bagenam. Nah, jadi bagaimana? Kita harus ikuti dia dan diarahkan. Enda kata kunci kal e, senina. Iya. Kata kunci kal e, kata kunci. Iya. Ikuti dan arahkan. Ula pernah lawan, mungkin. Ula pernah argue, ula kita adu argumentasi ras ia. Payo. Iya. Nah, payo. La banci. Si kuban trik-trikna untuk pelayanan e, untuk pendampingan e, senina. Pendampingan e, Aris, nah. Si kuucapken e. Sabna metode si pe enggo kuban. Metode lawan semakin parah. Ikuti semakin ngaco. Jadi tetap aku ikuti dan arahkan. Ikuti dan arahkan, dua e harus sekaligus, Ari, ikuti untuk diarahkan. Oe. Beri pemahaman, mengingatkan. Itu kan udah termemorinya sebenarnya di pemikirannya. Di pemikirannya, di otaknya. Iya, artinya kan gini, dia beli suatu barang yang tidak dibutuhkan. Pas kita ada, kalau kita nggak ada kan pasti itu dibeli. Ya. Pas kita ada. Nah, kita ingatkan, Bu, itu kan nggak perlu kita sekarang itu, Bu. Untuk apa? Misalnya pot bunga. Pingin kan beli. Itu kita nggak perlu pot bunga, Bu. Untuk apa? Bunganya pun belum ada. Uwe, uwe. Nanti kalau udah ada bunganya, kita beli. Kita cari potnya. Arahkan, diarahkan. Iya, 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 iya. Adi sempat, oh, la tukurna, man kai kin man tukuren nindu, la jalan. La jalan lah, rawat kari hari cerita. Iya. Maka selalu kita ingatkan hal-hal yang positif man bana. Selalu ingatkan. Karena enggo terekam bas ia situhuna. Uwe, uwe. Balikan aja. Nah, ola kin ka sipaksaken kemauanta, akal sehatta. Bage, bage senina, bage senina, bage, bage. La jalan. Maka hal-hal si seterusna kal kan kualami senina. Uwe. Tetaplah konsultasi ke tim ahlina lah. Artinya, adi kin depresi, ya, psikiater lah kita bawa. Iya, senina, iya, senina. Bagian, nah, di stroke, iya, iya. Ahli neurologi lah. Saraf. Bagi sinangani impalta, Rusli Danu, Dokter Joyce, terakhir kal kami konsultasi ras Dokter Calvin. Uwe, uwe, uwe. Jadi denga obatna Dokter Calvin. Jadi, Ya, aku bagi kataku ndai senina punya prinsip bahwasana stroke itu pun bisa disembuhkan kembali. Kecuali dadu lihat di ka nge tahapenna. Ue. Adi enggo sempat pecah pembuluh darah, dadu kuakap Dokter Terawan pe lo nari bo sanggup. Adi Ue, ue. Inilah, ini senina. Ia ahlina kal dingen nari. Iya. Jadi em ia kuakap si perlu perhatikan. Maka seterusna, adi enggo siserahken ia, sibaba ia ku tim medis, sesuai dengan artina, kita upayakan menumbuhkan keimananna, kinitekenna, je enggo peranta je kita sindampingi, harus kita masukkan pelan-pelan bahwa fakta itu ada yang mengendalikan. Siapa mengendalikan? Tuhan. Kita ini hanya menjalani. Iya, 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 iya. Kita hanya menjalani. Jadi, teralokensa, puji Tuhan, membawa ke sia. Oke. Mengkatep kita ngenen masalah orang depresi enda. Kita tidak tahu, kita tidak paham dengan penyakitnya ini. Ini yang jadi masalah. Edi, ence langsung ka kita menilai ras menjustifikasi ya. Iya, langsung menjas. Aku pernah pengalamanku bage ka. Aku gua dage makalah madan si erdalan-dalan bas pasar ah nina. Coba. Gua nge kak kita. Oh, situhuna gampang, la lit si ndampingisa. Sada. Oh, main sada begitu. La lit benar-benar si ndampingisa. Lit kang deba ia orang mampu, ya segi ekonomi mapan, keluarga banyak, tapi tidak ada yang mampu. Ue. Ue, senina, ue, senina. Tingkaten e dadu, tingkaten e dadu. Sue ras kata dokter tandai, adi enggo depresi berat ia senina, si enggo nggit mengganggu, si enggo kena saraf gilana, berbahaya. Nah, sangat berbahaya. Maksudku berbahaya, berbahaya terhadap orang lain. Adi membahayakan diri sendiri dadu, mau bunuh diri ya. Iya, iya, edi, edi. Ue, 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 ue. Aku senina, aku lit sada pelajaren kal situhuna si kudat bas kakak Dokter Profesor Budiana ndai senina. Iya. Dan ternyata kusadari bahwa labo hanya berhadapan dengan orang depresi perilaku si bage si perlu, tapi man ise pe, nina bagenda, nina bagenda. Ya. Bahwa menghadapi orang-orang depresi itu yang paling utama adalah ketulusan. Adalah ketulusan kita. Jangan sekali-sekali tunjukkan dengan bahasa tubuhndu bahwa kam itu merasa risih, kam itu mengambil jarak, kam itu menganggap remeh, kam itu menganggap remeh kepada dia. Mereka itu jauh lebih peka. Ya. Dia langsung bisa menangkap itu. Ya. Maka nina dahndu, ia me penentang si paling utama mengenai pasung. Ia sitik pe la setuju pasung. Si penting adalah, si penting bagi kata ndai, dampingi secara tulus. Dampingi secara tulus. Eka, maka eka ciri-cirina anu. Aku salut aku ernen kam, apresiasi pul aku ernen kam. Artina arah pembicaraan e mis datndu. Si kataken ndai enggo poin 4 kucatat e ndai, langa kuberiken. Mis potongndu, mis potongndu. Lanjut, lanjut, senina, lanjut, senina, oke. Harus kita dapat menunjukkan cinta kasih. Cinta kasih. Amin. Cinta kasih uga, labo ngena ate, labo bage. Cinta kasih tanpa pamrih. Enam senina. Enam ia. Iya. Enam ia. Ban enggo mis potongndu lebe ndai, ban, ya, aku maklum, kam orang-orang digital, ya. Cepat, gitu. Jadi, situhuna. Mau bage dage senina. Ya, ya. Ucapkan. Adi labo atendu menunjukkan kekelengen e man bana, artina secara tulus, enggo baba beratna nari. Bagena senina. Bagena. Bapa, pagen gesinik. Adi labo kam tutus, labo atendu sungguh-sungguh, sinik kam. Adi ngerana kam kari, man bandu enggo dung, man kalak, man ia, inget sekali dalan pe, bo bage dage sekali dalan. Iya. Nah, pas. Ia memorina teringat sa. Ue, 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 ue. Jadi em kuakap si paling-paling mendasar kal ia senina si kuupayaken man impalta sebagai aku enggo 21 tahun ras mendampingi ia, sakit, segala upaya, melala nge situhuna memori-memori, kenangan-kenangan, upaya si la terungkapken aku bas kesempaten enda, pernah perban kita dadaken, dadaken. Bage. Ya, kita ercakap bage enggo termemori, kebiasaan bage, adi labo kita punya konsep. Bage, bage. Aku hanya punya konsep, inti-intina saja ngenca ndai kucatati, sesuai ras, siap, Sirina. Kadita, topikta. Oke, Sirina. Jadi, ya, berkembang mengalir sesuai ras pembicaraan, ya. Mudah-mudahan berguna man teman-temanta, mana tahu lit keluarga si mengalami depresi. Yap. Bahkan, bagi katandu nai, lit ka nge pernah babandu teman-temanta, tah idahndu si sakit bage nindu, sungguh-sungguh melala kubaba senina. Sungguh-sungguh melala kubaba. Bage sudah. Di samping keluarga yang tidak kenal pun, akap mbarenda nande Ariel enggo pernah sakit bagena ke, sungkun Bapa Ariel, gelah babana ku rumah sakit ja nina bage. Mis tong aku, siap aku ngantarkenca, kuarahken, apa bage. Si paling susah pernah pengalaman kudahndu. Ue, senina. Depresi, masalah konflik rumah tangga. Ia cerai. Cerai, lit anak. Anak kitik denga umur 2 tahun. Si jadi pertanyaan, ise kapndu jadi mendampingi ia adi dilakina pe lanai lit? Ue, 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 ue. Ue, anakna kitik denga, senina. Jadi seorang pendamping itu, kita ndai sepakat senina, harus bisa menciptakan, menunjukkan cinta kasih kita yang tulus tanpa pamrih. Bage nang. Jadi bagaimana kita dapat melayani, mendampingi dia kalau ada unek-unek kita tidak terima dia? Artinya, uga maka sempat bage. Bisa, aku jadi kesaksian senina. Keluarga sendiri menjadi tentangan rusur. Keluarga, pihak keluarga. Ue, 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 senina, ue, ue. Bodoh. Ini cuba ya. Wah, Pak Tuban. Enem, enem, enem. Sikataken kai ia bodoh, ia sakit. Cuba. Edi, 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 edi. Nah, pas gelintir keluarga dan du, rangap kin kai pe ukurina nina. Cuba ya. Ue, ue. Anu kata-kata si la berbasis kekelengen, la lit buktina. Itu hanya kata-kata yang dat babah saja ngena, senina. Maksudku bagenda senina, engkai maka itu terungkap? Karena dia tidak menerima penyakit itu, itu masalahnya. Iya, iya. Tidak menerima dan tidak menerima kenyataan bahwa ada penyakit seperti ini bagi katandu ndai. Nah, jadi usur kukataken man teman-teman. Jadi ya mudah-mudahan i bas kita ngerana-ngerana bage, lit piga-piga kari si megisa bahwasana pemahaman kita si penting. Pemahaman kita si penting. Edi, edi, senina, edi, senina. Oke, oke. Adi bage senina, aku nungkun aku sitik man bandu. Agak di luar. Di luar, siap, siap. Kam sebagai pendamping. Jadi, bas kita kalak Karo lah. Bas kita kalak Karo. Adi lit misalna kade-kadeta, gejala-gejala, langa si terkait gejala kai ya, gejala-gejala. Ya. Apa yang kak dulalan erkiteken depresi atau kerasuken roh, roh jahat ningen ndai? Ya. Aku buat pertanyaanndu apai buen, bage misalna. Ue, bas kita kala faktana ya, faktana. Soalna lit ndai terungkap bahwa ketidaktahuan, situhuna depresi nge ia, mis kataken roh jahat. Ya, bage. Bage. Lah situhuna depresi nge ia. Maka adi lit gejala-gejala si bage, situhuna kal adi menurut pengalamanndu, itu depresi atau kerasukan roh? Ya. Aku bagenda senina. Logika usur kupake. Ya, maksudku ngatakenca, apabila ada gejala di luar dari konteks kebiasaan, itu udah merupakan penyimpangan jiwa. Oke. Oh, penyimpangan jiwa. Sepaham kita kok masalah si e. Oke, oke. Jadi, kita punya pilihan dua, adi menurut pertanyaanndu ndai, apakah e gangguan roh atau depresi? Ma bage? Ue, ue, ue. Aku banci buktiken senina. Adi betul-betul ia kena roh, kena roh jahat, Iya. Kena roh jahat, e banci itambari tanpa dokter. Madan. Ue, ue, ue. Melala siidah. Ue. Nah. Enca lit kari penyakit, enggo lit kelainan, baba ku dukun misalna, la madan, e uga, me e mes kategoriken depresi ndai. Jadi, kita tidak menyangkal kekuatan iblis, senina. Aku tidak menyangkal kekuatan iblis. Edi, iblis itu edi. Edi, edi, edi. Iblis itu ketika kita dapat terganggu atas pemahaman tidak manusiawi di luar konteks keimanan kita yang kita lakukan, di situ masuk iblis. Adi je kan, aku sentabi usur kukhotbahken bage. Iblis e talu nge kerina erban kinitekenta. Oh, ban kuasa Tuhan te ari, kuasa Tuhan Yesus e. Iya. Adi tuhu-tuhu kita beriman. Beriman, iya. Erpengendes ku Tuhan. Adi lang, berarti e gangguan jiwa ndai, e depresina muncul. Adi kalak depresi, dukun senina, ndigan e pe la banci madan. Oke, nam senina. Payo kal senina. Payo kal katandu e. Jadi, kena roh, perilakuna me beda nge. Beda bikin. Iya. Adi secara kasat mata kita ngenen perilakuna, e kap maka perlu pengamatan sebagai pendamping ningku ndai. Uwe, uwe. Jadi enam, enam. Membuat keputusan, baik kata kita, fatal. Bage nam, bage nam. Salah keputusan te, e kap ndu siakap benar lalap bikin. Iya. Aku kusaksiken senina. Mada nunggu kataken nge ndai, piga pendetata si enggo nontokenca. Uwe, Pendeta uwe, uwe. Rusli Keliat, Pendeta Natalina, Pendeta Amos, Pendeta Eli, Elita. Iya. Genduari pendetata, Pendeta Rulinta jenda, Jalan Udara, e la pernah denga nontoken impalta. Jadi, kesimpulan, kalau memang ini diganggu-ganggu roh halus, iblis, pasti kelar kok. Dua kali pelepasan senina, dua kali. Nah, Kasna Barus. Nande Rabun. Jadi dengan gaya, metode, la semal bas gerejanta GBKP enda, pelepasan, segala macam. Aku sungguh-sungguh keimananku merontak sebenarnya, senina. Merontak sebenarnya. Jadi ini ke depan tantangan kita bas gerejanta. Bahwa si sue ras ajaranta Calvinis, ya, tetap kita berjalan i bas ajaran e. Oh, enam si penting. Dan bagi katandu ndai, senina, aku sangat setuju bahwa ketika ada keluarga kita yang mengalami seperti itu, tetap ada yang Tuhan inginkan dari kita di dalam situasi seperti itu. Bagi katandu ndai, kam menyadari bahwa kam dipilih oleh serayan sebagai serayan, enda periode peempatken. Itu pertama-tama sekali adalah supaya kam lebih tepat melihat, mendampingi keluarga, dan juga bersaksi untuk masyarakat luas, supaya apa yang kam pelajari di keluarga itu bisa berguna bagi jemaat-jemaat kita yang lain yang mungkin juga mengalami situasi yang sama seperti kam. Ma e nge si pentingna panggilenta sebagai serayan Tuhan enda, senina. Iya, iya. Iya, iya, iya. Pas, nah. Iya. Iya, adi bage kuakap kari arah cakap-cakapta enda, senina. Enggo bener-bener nambah-nambahi pengangkanta, nambah-nambahi pengalaman, ipaduken ras kai si pernah aku cakap-cakap ras Pendeta Angel, bage pe Dokter Lahargo, e maka enda kam, enda kam, ya. Enda kinen ka kari, tah mungkin kari secara khusus topikta enda, banci ka kari kusungkun kakak Profesor Budiana ndai. Nah, iya, iya. E pe kari banci ka siajak cakap-cakap, mungkin dua tah telu kalak kita, kam kari sada, ia kari sada, ya. Pendeta ka kari sada, nunggu kari, ya. Banci lebih tajam percakapen ndai. E maka, ope denga kita berpisah, ya, senina, ya. Kai lagi pesanndu si dari basis, kai gelarna, berdasar dari pengalaman realndu senina, pengalaman realndu, khususnya bagi para pendamping, kai pesanndu man kerina para pendamping si lit ka keluargana, katakanlah depresi bagi impalta Nora. Silakan, senina. Oke, bujur senina. Ya. Jadi, ya, memang banyak kesan, melala si banci si pesanken man teman-temanta guna penanganan pendampingan terhadap penyakit depresi, harapenku pribadi, pertama, kita harus mengenali betul-betul jenis-jenis penyakit. Ya. Kedua, kita harus membuat statement dalam pribadi kita sendiri bahwa penyakit seberat apapun itu, kuasa Tuhan ada, itu pasti ada jalan keluarnya ke arah yang lebih baik secara positifnya. Bagus sekali. Tetap optimis harusnya. Ya. Teman-temanta, ya, mungkin keluarga, entah hubungan darahta lit, apabila lit penderita depresi, gangguan jiwa, ya, kita ula merasa minderlah. Kita harus siap. Sebab kai? Aku ngandung kel ateku senina statement impalta bahwa nina kata kuncina kel katakenna tehndu, "Aku pe lo nggit sakit," nina. Ish. Ayo. Ayo. Sedandu kel kena suku, e maka kukataken man teman-teman rusur, adi lit temanta, harus kam betul-betul kam siap ndampingi ia. Ula kam minder, ula kam merasa kam enggo terbuang bas keluarga. Aku enggo kusaksiken bagi pengalamanku ngadapi Nora 20 tahun sakitna depresi, bahwa sada karya hidupku si banci kupersembahken pagi ndahi Dibata. Sada modal kerjaku. Amin, senina. Bas geluh. Edi, edi, edi. Kataken usur man teman-teman bahwa ula kita minder, ula kita sitik pe minder terhadap penyakit si enda. E maka seterusna, serahken masalah e ke ahlina, adi enggo teh penyakit e. Ula salah man ke, banci maba beratna. Sebab kai? Aku la aku salah pilih saja pe, kuikuti kai kata dokter psikiater. Toh akhirnya lit dampak negatifna. Sarapna lemah, akhirna kena stroke. Luar kuasata manusia. Tapi positif negatifna harus kita pegang lalap. E maka mekatep senina, turangta la ngasup ia ngaloken penyakit enda. Bahkan adi mbarenda senina, enda jadi bahan perguncingan. Dikucilkan keluarga, apalagi lingkungan. Ini merupakan salah satu penyakit aib. Itu kutentang keras bahwasana penyakit aib. Ini merupakan salah sada jenis penyakit yang ada pada manusia. Amin, amin, senina, oke. Kita menguatkan gelah betul-betul ngasup sebagai pendamping yang ikhlas. Di samping tenaga medis yang kita bantu. Enca enggo bage, terakhir, banci kukataken bahwa bagi kataku ndai, itulah panggilan hidup. Si gejapken kita melayani dalam kehidupan te. Labo jelma nterem saja perlu dilayani. Bage. Jelma si nterem kerina lit si labo terlayani kal kerina sesuai ras kemampuanta. Kita punya kemampuan terbatas. Tapi apakah udah ada pelayanan kita dalam diri kita pribadi, dalam keluarga kita? Apa yang bisa kita buat? Itulah yang mau Tuhan dalam hidupku, senina. Itu makanya aku punya prinsip bahwa yang utama dulu kuselamatkan Nora, kuselamatkan anak-anak, selebihnya aku lipat tangan, kuasa Tuhan yang berkuasa i bas aku pribadi. Adi segi ekonomi, banci ndekah kita kari ercakap, melala denga si man turinken. Tapi intina banci kukataken bahwa kerina pinakit lit tambarna. Lit tambarna. Adi kita tetap ngikuti, mengenali pinakit tersebut. Labo masalah depresi saja. Penyakit sai saja pe. Edi, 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 edi. Eko kak statement terakhir senina bahwasana kita harus memang sebagai pendamping itu harus dapat menerima. Ola kita kap. Adi kalak wajar nge la siap senina. Iya, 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 iya. Kita yang harus siap. Kita harus berdamai dengan diri kita. Kita udah selesai dengan diri kita, baru kita tunjukkan pelayanan kita terhadap pribadi-pribadi yang membutuhkan kita secara tulus, secara ikhlas, penuh dengan cinta kasih, tidak ada kepura-puraan, tidak ada agenda-agenda yang lain selain memang mendampingi supaya dia sembuh, supaya dia juga bisa mensyukuri hidupnya. Dan juga kata ndai sada-sada si sangat luar biasa kuakap senina, bahwa merharga kal min siakap kesehatenta, adi banci sirenungken firman Dibata te. Adi banci sirenungken kata Tuhan e. Bujur melala seninangku Pertua Nasib Ginting, arah percakapenta enda, luar biasa kal pengalamenndu si ijinken Tuhan man bandu senina, sehingga e jadi pembelajaran man kita kerina, sehat kam lalap ras terusna, sehat impalta ras terusna, tetap kita erpengendes man Tuhanta. Bujur mejuah-juah seninaku. Ya. Bujur senina, bujur.